Ларыса Пятроўна пражывае ў раёне Рэчыца, расказвае, у першыя дні месяца яе кошка пайшла пагуляць і не вярнулася. Гаспадыня шукала любіміцу праз аб'явы, але безвынікова. На днях па дарозе дадому яна ўбачыла забітых і знявечаных жывёл, сярод якіх прызнала і сваю гадаванку кошку Касю. А сразу я была в таком шоке. Шерсть очень похожа на мою кошку, потому что у меня кошка не гладкошерстная была, а пушистая, такая, как похожа на сибирскую, длинная шерсть бело-черная. Вечером, когда я возвращалась назад, я подошла к этому месту и специально уже стала фотографировать. И когда я стала фотографировать эту кошку, я увидела, что где-то в метрах двух от нее лежит еще один труп. Знайсці сваю любіміцу ў такім выглядзе Ларыса Пятроўна ніяк не чакала. Відавочцы адзначаюць, адразу відаць, што гэта рукі самых сапраўдных жывадзёраў. Целы кошак знявечаны, шкура знята, адрэзаны лапы. Жанчына не пакінула па-за ўвагай выпадак жорсткага абыходжання. Адразу звярнулася ў валанцёрскую групу абароны правоў жывёл, а таксама ў праваахоўныя органы. По данному факту проводится проверка сотрудниками Ленинского РОВД. Сейчас сотрудники милиции изучают круг общения этой хозяйки, а также лица, которые ранее попадали уже под административное наказание или уголовное за, ну, так сказать, жестокое обращение с животными. Кроме этого, в поле зрения сотрудников милиции это попадают граждане, которые по разным своим психоэмоциональным состояниям могут навредить домашним животным. Хто мог здзейсніць такое, у галаве Ларысы Касінавай не укладваецца. Ёсць толькі жаданне знайсці і пакараць жывадзёра. Дакладна відаць, жорсткае абыходжанне жывёламі тут у наяўнасці. Согласно действующего законодательства Республики Беларусь, такие действия попадают под санкцию статьи 339-1 «Жестокое обращение с животными». Санкция статьи предусматривает максимальное наказание – это исправительные работы до 1 года или арест. Выпадкаў жорсткага абыходжання жывёламі, адзначаюць праваахоўнікі, хапае. Ды і Ларыса Касінава гаворыць, у іх раёне толькі за апошнія гады такіх здарэнняў было 5. На жаль, знайсці злачынцу ў такіх выпадках не так і проста. Ці атрымаецца гэта зараз і што будзе пагражаць чалавеку, які так жорстка абышоўся з жывёламі? Юлія Селюк, Сяргей Мацвічук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».